Ta'ala wa barakatuh. Manga palanggungan ha agama Islam, damikkiyan waktu na isab sin kitaniyu bihaun, amuin iban sin guru natu' kalasahan, laung ta amuin pangadjian sin kitaniyu mag-ingat sin kasara'-saraan dayn ha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na waktu ini, laung ta, yan niyu ra kikita' in mawdu' natu' ha waktu ini, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala, pagsawsawhan natu' ha waktu ini in amuin topic. Dihil katu' sin guru natu', wayruun na dugaing, dayn ha guru natu' kalasahan, hi Sheikh Sabir Umar, فليتفضل سيادته مشكورا. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلى الله عليه وعلى آله وعلى أصحابه وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Manga palanggungan namu' ha agama Islam, muna-muna, itukbal natin salaggu'-laggu' pagsarang-sukul pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, sin yari na isab kitaniyu nakapag-alup ha amu in tiranan ha TV ini atawa ka programa sin Nidaul Islam. Dayn ha sabab yaun, ha dum ini in mawdu' atawa ka topic, yan kikita' niyu ra kiyasulat yaun ha baba' sin amu in kuwan yaun. Ini ya, manga usaha amu in hiyaram sin Allahu Ta'ala, iban aturan sin pag-utang kaibanan. Muna-muna amu in طرق الكسب الحرام. Hati niya manga usaha amu in piyanglangan sin sara' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasabbut sin Allahu Ta'ala atawa ka maksud sin ayatan sin Allahu Ta'ala ha Surah Al-Baqarah, ayat 188, 188. Suratul Baqarah. Ha parman sin Allah Subhanahu wa Ta'ala laung niya, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل وتدلوا بها إلى الحكام لتأكلوا فريقا من أموال الناس بالإثم وأنتم تعلمون. In maana niya, kulang labi, laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ayaw niyu laung niya kawaa in alta' sin manga tau dugaing, hati niya, i-plus niyu atawa kapunan niyu mawn pa alta' niyu. Ha amu in bukun amu in tiranan atawa ka dan amu in hiyalal sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dayn ha sabab yaun in patut hinangun sin tau Muslim. Ha taymanghud niya Muslim, أن يحب لأخيه ما يحب لنفسه. Subay mawn in kasi-lasa ha antara sin manusiya'. Lumasa kaw ha taymanghud mu ha biya' lasa mu ha ginhawa-baran mu. Na apabila anyayahun mu in alta' sin taymanghud mu, na tanda' in yadtu wayruun lasa mu ha taymanghud mu. Naig in lasa mu ha taymanghud mu. Na matampal in manga ayatan sin Allahu Ta'ala, iban manga hadith sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Bang maig na in lasa mu ha taymanghud mu, damikkiyan di' kaw kalasahan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laung sin Rasul sallam, من لا يرحم لا يرحم. In manusiya' di' siya maulung, malasa ha taymanghud niya, na di' siya kalasahan sin Allahu Ta'ala. الراحمون يرحمهم الرحمن. In sila manga manusiya' maulung sila ha pagkahi nila manusiya', kaulungan sila sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaulungan sin Allahu Ta'ala. Na apabila laung ta amu in anyayahun ta in alta' sin taymanghud ta, ha bukun amu in hiyalal sin Allahu Ta'ala in dan amu in kakawatan sin alta' yaun, na tantu amu in naig in lasa ta ha taymanghud ta biya' yan. Na apabila in manusiya' malasa siya ha taymanghud niya biya' lasa niya ginhawa-baran niya, di' niya kagausan anyayahun in alta' niya. Sarta' magkahagad siya ha amu in ayatan sin Allahu Ta'ala piyanglangan. Laung niya, ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل. Hati niya apabila in alta' mu yaun kalamuran siya sin tiyakawan atawa ka iyagaw mu ha taymanghud mu alta', hati niya nakalamud duun ha alta' mu yaun, nahinang in alta' mu yaun batal amu atawa ka amu in bukun na siya halal. Sabab kaya nakalamud duun in bukun halal. Na dayn ha sabab yaun manga palanggungan namu' agama Islam, na subay hati niya halgaan ta in alta' sin taymanghud ta biya' yan. Ha biya' da paghalga' ta ha alta' ta biya' yan. In maana niya ayaw ta anyayahun. Ha ayatan yaun, hati niya, awn tumpukan sin manga manusiya', manganyaya sila sin alta' sin taymanghud nila. Apabila kawaun sin tag mustahak in alta' nila yaun, na sampay dama sila maghukum ha tau yaun. Hangga amu in dumaug sila, makawa' nila in alta' sin tau yaun. Na ini yadtu hiyaram sin Allahu Ta'ala, in manga pakaradjaan biya' yadtu. Ayaw ta amu in anyayahun, ayaw ta kaunun in alta' sin taymanghud ta sin bukun amu in tiranan halal niya. In pagkaun sin alta' atawa ka mangawa' kaw sin alta' biya' yan, sin tau na duwa kaginis. Ikaisa na نوعا بحق ونوعا بباطل. Awn waktu hati niya kumawa' kaw sin alta' yaun, sa' amu in kapatut in kawaun mu yaun. In ikaduwa niya, mangawa' kaw sin alta', amu in batal, hati niya amu in langgal sara' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, in liyabayan mu yaun. Langgal sara' pa Allah Ta'ala. Na dayn ha sabab yaun, na in kaunan sin biya' yadtu, amu in kumaun kaw sin alta', amu in batil, kumawa' kaw sin alta' amu in labay sin anyaya, na yan in maksud sin Allahu Ta'ala ha amun ayatan yaun. Ha? ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل وتدلوا بها إلى الحكام لتأكلوا فريقا من أموال الناس بالإثم وأنتم تعلمون. Ayaw niyu laung sin Allahu Ta'ala kauna in alta' sin manga tau iplas niyu mawn pa alta' niyu. Ha tiranan amu in batal laung sin Allahu Ta'ala. Iban ayaw kamu manganyaya amun sampay dama kamu maghukum ha tau yaun, parahal kaingatan mu na tuud in kaniya in alta' yaun sa' maghukum kaw supaya makawa' mu in alta' sin tau yaun. Hati niya nakakawa' kaw sin alta' yaun, amu in dusa pa Allah Subhanahu wa Ta'ala in liyabayan. Sarta' kaingatan mu. Dayn ha manga ginis babarapa amu in pagkawa' sin amun piyanglangan sin Allahu Ta'ala amu in dumawhat kaw sin alta' amu in lumabay kaw sin kabatilan. Ayatan yaun, na ikaisa na al-ghasb. Hati niya, kaingatan mu tuud in alta' yaun bukun kaymu sa' agaun mu dayn ha tagdapu kaniya. Kawaun mu dayn ha tagdapu kaniya. Ha kikita' sin mata niya in pag-agaw mu sin alta' yaun. Ghasb. Atawa ka dama kaw maghukum hati niya kaingatan mu alta' niya yaun. Hati supaya makawa' mu in alta' yaun. In ikaduwa niya sariqa. Hati niya takaun mu in alta' sin taymanghud mu biya' yan. Na haram in hukuman niya, kaunun mu. Wal khiyana. Atawa ka amu in khiyanatan mu. Awn sa waktu hati niya ipangandul katu' in alta' yaun. Ubus kawaun sin tagdapu na di' ta na idihil laung ta kāku' ra in alta' ini. Sampay dama kaw amu in kuwan biya' yan. Atawa ka namulus kaw sin alta' yaun. Sampay lugay-lugayan duun, wala' mu kiyabalik, ubus kawaun sin tagdapu', laung mu kāku' in alta' ini, anyayahun mu in alta' yaun. Na in katan yaun, na hiyaram sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, hati niya ha lawm sin ayatan yaun. Atawa ka upama pa sin yaun. Biya' amu in mu'awada bi mu'awada muharrama ka uqudi riba. Hati niya, mag-usaha kaw biya' amu in hiyaram sin Allahu Ta'ala usaha. Amu in ganda riba peggy. Ganda riba. Atawa ka amu in panayam apus. Biya' manga kuwan yan, magpanayam kaw biya' yan, amu in daraugan mu yan. Na in yaun, lamud yaun ha aklul mali bil batil. Lamud yaun dayn ha amu in kamaug kaw sin alta' amu in batal in liyabayan mu. Hati niya alta' amu in bukun halal kaymu. Awn waktu biya' na hati niya makawa' in alta' sin tau amu in bisabab ghish fil bay' wa shira. Hati niya makawa' in alta' sin tau yaun hati niya amun lumabay kaw sin amu in tipun mu in tau mamimi kaymu atawa ka amu in nagdaragang paman. Hati niya makawa' mu, sawpama nagdaragang kaw, manga bunga kahuy upaman. Pini mu in katan malingkat marayaw, amu yan in piyababaw mu duun, ha amu in lulunan mu yaun. In katan ha lawm yaun mangisi yan. Na ghish yadtu, haram yadtu in hukuman niya di ha Islam. Bang bayaran sin tau, in bayaran niya marayaw, sakali awn tuud mangi' na haram in nakawa' mu amu in kiyadtu mu kaniya in mangi' yaun. Damikkiyan sumuddu in amu in, hati niya, umusal kaw ha manga tau amu in, ugyara amu in manga tau amu in, giyagadjian sila bihayan. Pag-ubus yadtu, kawaun mu in kaibanan dayn ha gadji nila. Putungan mu in gadji nila yaun. Upama niya. Sawpama kita hati niya, manga, hati upama kamandul ha manga paghinang ha construction yaun. Apabila laung ta mandul kaw, awn gadji mu mataas dayn ha manga naghinang yaun. In manga naghinang yaun, hati niya, tartantu in gadji nila, sa' putungan mu kamawa' pa kaw dayn ha amu in gadji nila yadtu. Haram in hukuman niya ha Islam. Di' manjari in biya' yadtu. Kawaun mu in hak sin tau dayn ha amu in labay bukun marayaw. Damikkiyan, kamawa' kaw sin gadji, bayad, sin hinang wala' mu nahinang. Unu in upama niya? Sawpama nag-agree kaw hambuuk paghinangan. Laung mu, maghinang kami di. Okay. Atawa ka ha manga office na upama niya sa. Unu in appointment mu duun, dayn ha lisag 8 upama niya. Lisag 8, limilingkud kaw ha office mu atawa ka naghinang kaw duun ha paghinangan mu yaun. Sampay pa lisag 4 sin mahapun upama niya sadja. Awn waktu maynaat biya' yan, dumatung kaw manga lisag 10, awn 2 jam, na anyaya mu. Apabila gadjian kaw sin 2 jam yaun wala' mu na kahinangan, haram in hukuman niya ha Islam. Di' yadtu manjari. Damikkiyan, أخذ الأجرة على العبادات والقربات. Sudduun ha aklul mal bil batil, apabila hambuuk kaw laung ta biya' laung ta, ini aku laung niya in humindu kaymu atawa ka mag-guide kaymu sin ibadat yaun. Sa' di' aku laung mu mag-guide kaniyu bang wayruun gadji ku. Subay kamu makahati, subay kamu magdihil kāku' gadji biya' yan. In gadji kaymu yadtu parahal in hinang mu yaun ibadat pa Allahu Ta'ala, haram yadtu in hukuman niya. ولا تأكلوا أموالكم بالباطل. Yadtu manjari. Mataud yaun manga upamahan niya. Sa' kamu na in maingat magpaluwag sin manga pakaradjaan yaun. Kumawa' kita gadji atawa ka bayad, ha hinang amu in piyangdaakan sin Allahu Ta'ala, ibadat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala in hinang yaun. Damikkiyan, amu in kumawa' kita dayn ha manga zakat. In zakat yaun hati niya in kita, hati niya wala' kita nakasud amu in walu sinik nasabbut sin Allahu Ta'ala. Hati niya, laung sin Allahu Ta'ala, إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها. إلى آخره. Hati niya, wala' kita nakasud, hati niya, mataud in alta' ta. Awn labi-labihan dayn ha amu in kabuhianan ta biya' yan. Ubus zakatan kita sin tau, tumabuk kita sin zakat. Haram yaun sabab wala' kaw nakasud ha amu in sinik walu, amu in sila in tampat sin zakat. Yadtu manjari. Atawa ka unu-unu dayn ha manga alta', manga waqf, atawa ka manga wasaya piyag'iyan biya' yan. Amu in bukun kaw tag mustahak sin pakaradjaan yaun. Atawa ka kapatut mu yaun, sa' kumawa' kaw sin lumabi dayn sin amu in hak mu yaun. In labi niya yadtu, bukun yadtu in halal in hukuman niya. Yadtu manjari. Mayta' laung sin Allah, ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل. Piyanglangan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Atawa ka makadawhat kaw sin alta', lumabay sin maghukum kaw atawa ka amu in discuss atawa ka pagkaluan biya' yan. Hati niya, makawa' mu in kuwan, lumabay kaw muna ha pagkalu sabab in alta' yaun, hati niya awn tagdapu sa' nangalu kaw man kaniya, miyuga kaymu, nakawa' mu in alta' yaun. Na di yadtu, kuwan, bukun yadtu halal. Ni. Na dayn ha sabab yaun manga palanggungan namu' ha agama Islam. Subay umanib tuud kita sin manga pakaradjaan, amu in wala' hiyalal sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wala' hiyalal sin Allahu Ta'ala. Labi na bang manganyaya kita, lumabay kita sin hati niya, kaluun ta in manga amu in mustahak sin pangalta' yaun, laung sin Allahu Ta'ala, ولا تكن للخائنين خصيما. Piyanglangan sin Allahu Ta'ala. Hiyaram sin Allahu Ta'ala in mag-usaha kaw sin amu in tiranan hiyaram sin Allahu Ta'ala. Sampay amu in lumabay kaw sin amu in manga niza' atawa ka khusuma pag'iyan. Damikkiyan dayn ha manga hiyaram, manga rashwa. Unu in rashwa pag'iyan? In rashwa ini, sawpama nakabak kaw sagka'. In maana niya, dumaak kaw maghukum ha amu in tau yaun. Kaingatan mu, in ikaw nanganyaya kaw. In tagdapu amu in hansipak yaun. Unu in hinangun mu? Taypan mu, dihilan mu sin in hakim, in judge. Pagdihil mu ha sin judge, ikaw in paraugan, makawa' mu in alta' yaun. In dihil mu yadtu, amu in alta', amu yadtu in rashwa pag'iyan. Unu in sabda sin Rasul sallam, الراشي والمرتشي في النار. In nagdihil, iban timabuk, ha lawm narka' sibu sila, ha lawm narka'. Ha lawm sin apuy narka' jahannam, al-iyadhu billah. Damikkiyan manga palanggungan namu' ha agama Islam. Dayn ha manga usaha amu in hiyaram sin Allahu Ta'ala, amu in sariqa, manakaw kita. Manakaw kita. Lamud dayn ha amu in panakaw, sawpama awn ta hati niya mangutang aku. Hisiyu na Muslim ka atawa ka kafir in utangan ku yaun, sa' in niyat ku di' aku mamayad. Na bukun kaw nangutang, sa' tiyakaw mu in alta' sin tau yaun. Takaw in hukuman niya. Apabila mamus kaw sin sa' in niyat mu, hati niya di' kaw mamayad, na bukun kaw namus sa' nanakaw kaw sin alta' sin tau yaun. Atawa ka riba. In riba ini, mataud in ginis niya. Ha? Laung sin Rasul sallam, laung niya in riba laung niya, بضع وسبعون شعبة. Hati niya labi pa pitung kaginis. Sa' أدناها, in pinakamagaan in dusa niya, كأن يزني الرجل أمه. والعياذ بالله. In pinakamagaan in dusa dayn ha manga ganda riba, biya' piyagzina sin usug in ina' niya. Amu in dusa makawali sin piyagzina niya in ina' niya. Na biya' yadtu in dusa sin pinakamagaan dayn ha amu in usaha ganda riba. Ganda riba. Hangkan laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, laung niya, كل جسد نبت من سحت فالنار أولى به. Katan laung niya jasad, katan manusiya' timutubu', simusulig in unud niya sin pagkaun sin haram, narka' ra kuman in makaingat kaniya. Na apabila in manusiya' hati niya, narka' ra kuman in makaingat kaniya, way na tuud hati niya ulung sin Allahu Ta'ala kaniya. Way na. Damikkiyan, hambuuk riwayat laung niya, من نبت لحمه بالحرام فالنار أولى به. Hisiyu-siyu in manusiya' timutubu' in unud niya sin amu in pagkaun sin ganda riba atawa ka usaha haram, na narka' ra kuman in labi awla makaingat kaniya. Na dayn ha sabab yaun manga palanggungan namu' agama Islam, subay umanib tuud kita sin amu in manga usaha amu in hiram sin Allahu Ta'ala. أو غلولا. Atawa ka nakalamud kaw dayn ha manga pagbunu' bihayan. Sakali diyaug in sa kuntra mu. Sampay nakawa' in manga alta' sin amu in kuntra yaun kiyabi' nila. Unu in hukuman sin alta' amu in kuntra mu, naraug mu sila, awn manga pangalta' kiyabi' duun ha hula' nila? Amu yadtu in iyangānan ganima, apabila limabay ha bunu'. Apabila wala' limabay ha bunu', hati niya, diyungug nila in sumuddu' in manga tau yaun, miyaguy sila kiyabi' in pangalta' nila. Na amu yadtu in piyagngānan fay'. Sa' in katan niya yaun hati niya, halal yaun ha manga Muslim. Paman. Haya hati niya jumatu yaun ha antara sin Muslim iban kafir. Bukun biya' manga magkahinang sin manga tau ha manga kapuan yaun. Tabiya', apabila nagsagga' sila ha taymanghud nila, nagbunu', diyaug in taymanghud nila, katan pangalta' sin taymanghud nila, kiyawa' nila. Siyunug in kabayad, liyubu' in kabayad. Na haram yaun hinang ha agama Islam. Piyanglangan sin Allahu Ta'ala. Na tungud sin gulul piyag-iyan. Hati niya nakalamud kaw duun dayn ha manga nakaagad kaw pagbunu' yaun. Sakali nakakita' kaw bihayan sin kaibugan mu dayn ha alta' sin satru' yaun, wala' mu intriga madtu pa amu in nakura', pasal in hukuman sin alta' bihayan, subay punun katan madtu pa nakura'. Pag-ubus nakura' in magbahagi' sin alta' yaun, katan nakaagad awn bahagi' nila. Iban amu in kuwan. Na pag-ubus bihayan, nakakita' kaw sin kaibugan, biya' manga bulawan upama niya. Wala' mu kiyadtu pa nakura'. Kiyapuk mu bihayan, kiyawa' mu bihayan. Na amu yadtu in gulul piyag-iyan. Alta', amu in tiyakaw mu, amun alta' sin satru' mu, amu in naraug mu. Na haram yadtu in hukuman niya. Haram. Atawa ka, amun usaha amu in qimar. In maana niya amu in pag-usaha amu in biya' pagpanayam. Ha? Na piyanglangan sin Allahu Ta'ala. Biya' manga awn sa di manga lutu, hati niya manga mamiko sin manga umbul yaun, pag-ubus yadtu, hati niya pagkakunsum kita unu-unu in gimuwa', nakakugdan kaw atawa ka way. Ini in panayam apus yaun, hiram sin Allahu Ta'ala ha manga Muslim. Sin Allahu Ta'ala, إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه. In khamr, makahilu', alak. Iban pagpanayam apus. Iban mamiko sin manga number yaun, manga umbul yaun. Atawa ka amu in magnujum-nujum kaw yaun. Ini in kakahinang sin saytan. Subay aniban niyu laung sin Allahu Ta'ala. Piyaniban sin Allahu Ta'ala ha manga tau bariman pa Allahu Ta'ala. Ini na niya. Qimar. Na ini hati niya jimajatu ini in manga pakaradjaan, manga kahula-hulaan sin manga Muslim bang labi luba na bang masuk na in haylaya. Haylaya puasa. Agun-agun hati niya, in katan magpapanayam duun, nagpaawn sin panayaman. Amu in manga manusiya' nangangaku Muslim. Nangangaku Muslim. Na amu mausaha mu duun. Hangkasugit sadja makaun mu duun. Hati niya makakumpitan sin tu kuwan mu ini. Isungit mu mari, pagsungit mu yadtu, sin amu in hangkasungit yadtu, na sampay natun mu biya' yan, kapatan adlaw di' taymaun sin Allahu Ta'ala in ibadat. Na biya' diin na ba? Manga pila lay maubus mu? Pila adlaw pa hangkabulan amura in pagkaunan mu biya' yan? Manga palanggungan namu' ha agama Islam, subay sayangun natu' in kalaulan natu' pag-ibadat. Umanib kita sin amu in katan, amu in manga piyanglangan sin Allahu Ta'ala. Ha supaya di' kita makakadtu pa amu in hinang yaun, di' kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aw ghasb. Hati niya, amu in ghasb ini hati niya, manganyaya kaw sin amu in matampal. Hati niya, kuwan biya' yan. Atawa ka agawn mu in alta' sin sa, kita' mu tuud biya' yan in alta' sin tau, kawaun mu biya' yan. Ghasb. Ghasb biya' yan. Atawa ka, awn manga in ghasb ini piyagkahatihan samaykan siya ha amun sariqa. Sawpama, in di' katu' aturan di' katu' in tubig, subay awn metro niya. Sabab giyagastuhan sin manga water district yaun, in amu in tubig yaun. Hangkan palabay, hati niya pabayaran kita sin amu in mausal ta dayn ha tubig yaun. Pag-ubus igan ta, in amu in hose yaun, hati niya, i-direct ta madtu pa paglulunan ta, di' siya lumabi ha metro yaun. Haram in hukuman niya, ghasb in hukuman niya. Haram in hukuman niya. Apabila makayus kaw, makausal kaw sin tubig yaun, hati niya wala' siya limalabay dayn ha amu metro yaun sin pag-ayil mu pagsambahayang. Di' taymaun sin Allahu Ta'ala in sambahayang mu yaun. Sabab, in use mu, iyusal mu sin pag-ayil mu, amu in tubig maghsub, amu in iyanyaya tubig. Bukun siya. Atawa ka, nakalabay kaw ha manga pagbubuwaran biya' yan. Awn kiyaibugan mu dayn ha manga badju' duun. Diyakmit mu, kiyawa' mu in badju' yaun. Apabila sulugan mu in badju' yaun, amu in tiyakawan mu yaun, kiyawa' mu yaun, ha pag-ibadat mu, di' taymaun sin Allahu Ta'ala in ibadat. Sabab, yaun ha baran mu in hiram sin Allahu Ta'ala. Damikkiyan in manga biya' mahrul baghi. Biya' awn sa manga tau, hati niya manga nag-usaha sila sin baran niya, biya' manga kababaihan tabiya', kanggatus tabiya'. Awn dayn ha manga student upama niya. Pagdatung sin exam nila, di' sila maka-exam sabab wayruun bayad nila, di' sila makabayad, wayruun alta' hikabayad nila. Pag-ubus mag-usaha sila sin baran nila. Ampa man sila makabayad iban kuwan nila. Na amu in bayad kanila niyadtu, na haram in hukuman niya. Haram. Atawa ka, amu in hilwanul kahin. Awn sa tau in usaha niya magkadtu in manga tau, laung niya, kunsum laung niya, sung kami laung niya, maghinang laung niya bay. Kitaa ba laung niya in lupa' yadtu paghinangan namu', hawnu in marayaw, hinangan tampa hati niya apit pa lawa' atawa ka apit pa tukid yaun. Miyadtu na siya kimita' siya biya' yan. Ay, di' yaun laung, di' kamu laung maghinang, yari marayaw. Ubus dihilan siya sin. Atawa ka, laung niya, naghinang kaw bay. Kitaa kunu' laung hawnu in marayaw mataud in rizki lawang. Laung niya subay dayn di. Na apabila dihilan siya duun, na bukun halal in amu in sadaka kaniya. Pasal siyuran niya, in amu in pakaradjaan sin Allahu Ta'ala, amu in ilmul ghaib. Atawa ka, madtu kaw magpabassa kaw sin kulis mu. Bassa ku in kulis ku ini. Unu ba laung niya, mataud in rizki ku atawa ka maniyu'-tiyu' in rizki ku biya' yan. Atawa ka, unu na, sukud ku, kitaa ku in sukud ku marayaw, susungun, magkadayahan aku atawa ka di'. Naginis babarapa in bayta' kayu ini, ini laung niya. Pag-ubus yadtu bang kahagaran mu siya, ha? Duwa in dusa. Kahagaran mu siya, nakupur kaw pa kitab Qur'an sin Allahu Ta'ala. Nakupur kaw pa agama sin Muhammad sallallahu alayhi wasallam, in sadaka kaniya yadtu haram in hukuman niya. Haram. Magnujum-nujum siya biya' yan. Basa sin kulis, magkuan yaun. Magputika-putika siya. Musti yadtu sarakan siya sin manga pakaradjaan yaun. Na haram yadtu. Di' na manga kuan. Yadtu manjari. Atawa ka, كثمن الآلات اللهو والصور المحرمة. Atawa ka in usaha niya maghinang siya sin manga ikaliliga pa manusiya' pag-agama. Biya' manga lahu, biya' manga maghinang sin manga kuwan yaun, sa' biya' manga kuwan yaun, ikaliga pa manusiya', biya' manga sugal, atawa ka manga, unsa biya' yaun manga kura-kura niya, unu in pagtawag kaniya yaun? Mag-jets. Mag-jets yaun. Na in katan yaun katan hinang. Idagang mu siya. Amu ikaliga pa manusiya' ha pagtuhan niya, in katan yaun haram, in biya' niya tu haram yan. Atawa ka, amu in usaha mu, mag-drawing-drawing kaw, mag-ukil-ukil kaw biya', manga manuk-manuk, manga tau, manga unu-unu biya', ubus iragang atawa maghinang kaw manga munika biya' yan, ubus iragang mu siya, na damikkiyan in biya' kaniya haram. Sabab ini yaun hati niya, dayn ha manga piyanglangan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Atawa ka maghinang kaw sin amu in manga magasin yaun. In magasin yaun hati niya awn duun ibutang mu, hati niya amu in manga kababaihan, amu in wala' kiyatabunan in manga awrat nila. Duun. Damikkiyan, in bihan sin magiyallamu yaun, haram in hukuman niya. Atawa ka maghinang kaw sin manga amu in manga libru yaun, hati niya ikaligap, hati niya ikaligap sin manusiya' dayn ha agama. In maana niya, hati niya in ha lawm niya, hati niya ikalayu', sin hati niya biya' tiyahrif mu in manga amu in agama Islam, piyakadtu mu siya pa amu in dugaing maksud biya' yan. Damikkiyan amu in samanul khamar. Hati niya, magdagang kaw sin manga makahilu yaun. In bihan niya haram in hukuman niya. Sibu' ra in tubig, iban bakan tubig, apabila makapinda akal sin manusiya', hiyaram sin Allahu Ta'ala. Atawa ka amu in dukhan, biya' manga siga yaun. Sabab in tabaku yaun, manga palanggungan namu' agama Islam, na awn duun lasun niya, taga lasun siya. In tabaku, iban marijuana, wayruun piyag-agan, sibu' ra, taga nicotine. Awn, hati niya awn duun lasun kiyabutang kaniya. Ittifaq in upat mazahib. Imam Abu Hanifa, Imam Malik, Imam Shafi'i, Imam Ahmad bin Hanbal. Nag-ittifaq sila in pagtanum sin tabaku, pagdagang ha tabaku, pagdihil ha tabaku, pag-use ha tabaku, haram in hukuman niya. Sabab makamudarat ha manusiya'. Kita' niyu ba in tau manga paniniga yaun? Hati niya, lugayan da siya pagsiga, mamiyaning in dayn di niya amu labayan sadja sin asu yadtu. Na labi luba na in lungs amu in kumangi sin amu in asu, amu kuwan, malasun sin amu in tabaku yaun. Na bang magdagang kaw sin yaun, damikkiyan bihan niya tu, bukun siya halal. Niya. وأجر على الرقص. Biya' laung ta manga bayad ha manga tau yaun amu in manga magsayaw. Amu in bayad ha manga tau yaun magsayaw yaun, haram in hukuman niya. Ruqas. Na biya' ra, i-compare ta awn manga pagtiyaun di katu'. In panghati ta sin yaun hati niya makuyag kita, hati niya awn mangalay. In pangalay yaun, biya' ra sayaw ha amu in hinang sin manga kuwan yaun. Ruqas da in pagtawag kaniya. Na unsa pagpanjan sin manga sin yaun. In ū niya, manga badju niya biya' yan. In sin yadtu, haram in hukuman niya, usalan niya. Atawa ka, kawaun ta yadtu, haram in hukuman niya, kaulan. Sabab na, nadawhat niya sin hinang langgal sara' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Langgal sara' pa Allah Ta'ala. Atawa ka pangangalang in tau, biyayaran siya, in bayad yadtu sin pagkalang niya, na haram sabab in pagkalang piyanglangan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله. Piyanglangan sin Allah Ta'ala. Atawa ka sumaksi kaw sin amu in hinang puting pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unu in upama niya? Sawpama awn tau kriminal. Kiyawa' kaw magsaksi hati niya in tau yaun hati niya bukun siya kriminal, parahal kriminal siya. Simaksi kaw, dihilan kaw sin pagsaksi mu, in dihil kaymu yadtu, haram in hukuman niya. Haram. Kung hukuman niya. Atawa ka, sumapa kaw sin sapa puting. Ubus, makadawhat kaw duun alta', sin pagsapa mu sapa puting yaun. Na damikkiyan haram in alta' yadtu. Yan. Atawa ka, di' ma kaw maghukum ha manusiya', ubus piyaraug kaw sin judge, parahal bukun kaymu in alta' yaun. Nakawa' mu siya, sabab sin naghukum kamu biya' yan, ikaw in di' maug biya' yan. Na haram da yan. Unu in agi sin Rasul sallam, laung niya, لا يدخل الجنة جسد غذي بالحرام. Di' makasud ha surga' in jasad sin manusiya' amu in غذي بالحرام. Amu in nalipung siya sin haram. In ipamin niya sin tamungan niya dayn ha haram. Ipamin niya sin pag-inum niya dayn ha haram. In ipamin niya sin kakaun niya dayn ha haram. Hangkan in hambuuk tau ha nakauna, biya' yan. Awn hambuuk usug, nangayu' siya pa Allahu Ta'ala, nanginduwaa sa mayta' di' taymaun in duwaa niya. Kiyabayta' Sahih Muslim. الرجل يطيل السفر أشعث أغبر يمد يديه إلى السماء يا رب يا رب ومطعمه حرام ومشربه حرام وملبسه حرام وغذي بالحرام فأنى يستجاب لذلك. Awn hambuuk usug, hati niya, mahaba' na in ha tulakan siya. Hati niya, bulanan na in pagtulak niya, ha pagpanaw niya biya' yan. Ubus, nahipu na sin bagumbun in manga tamungun niya iban buhuk niya. Mangayu' siya pa Allahu Ta'ala. Di' taymaun sin Allahu Ta'ala in pangayu' niya. Mayta' ba di' taymaun sin Allahu Ta'ala in pangayu' niya? In agi niya, "Ya Rabb, ya Rabb." Biya' diin in katayma' sin duwaa niya, مطعمه حرام. In ipamin niya sin pagkaun niya haram. In ipamin niya sin pag-inum niya, dayn ha usaha haram. In ipamin niya sin tamungun niya, dayn ha usaha haram. Nalipung na siya, naputus siya sin haram, biya' diin in katayma' sin duwaa niya. Di' taymaun sin Allahu Ta'ala. Na bihayan da in manusiya', in usaha niya, in kabuhianan niya, amu in usaha haram, bisan pa dum adlaw mag-ibadat siya pa Allahu Ta'ala, na di' na taymaun sin Allahu Ta'ala in ibadat niya. Biya' da amu in hadis yaun. Na dayn ha sabab yaun, manga palanggungan namu' agama Islam, na subay maanib tuud kita biya' yan. Amu in ganda riba, usaha, amu in simaplag na ha waktu ta biya' yaun. Hati niya, mataud tuud in ginis niya biya' yan. Na unu in, ngini amu in makawa' dusa duun. Mal'un in akila riba. Kamaun sin ganda riba, wa mukila. Iban amu in tau pakaunan. Kaingatan mu in tau in ganda riba in usaha niya. Sa' madtu kaw, apabila hurmatan kaw niya, bihan kaw sin manga unu-unu biya' yan, dayn ha usaha niya haram, sampay ikaw nakalamud kaw dayn ha dusa. Iban sumaksi. Iban magsulat sin agreement nila. Katan yan sibu'-sibu' ha dusa pa Allahu Ta'ala, mal'un sila. Atawa ka awn manga anak ilu'. Anyayahun ta in alta' sin anak ilu' yaun. Damikkiyan, hati niya in pagkaun sin alta' sin anak ilu' na hiyaram sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. الذين يأكلون أموال اليتامى إنما يأكلون في بطونهم النار وسيصلون سعيرا. In sila amu in kimakaun sin alta' sin anak ilu'. Bukun in kiyaun nila alta' sin anak ilu'. Sa' in kiyaun nila kayu. Kayu. Amu yadtu in mahinang sabab sumbuan sin kayu, sunugun sila pa adlaw kiyamat. Mura-murahan manga palanggungan namu' ha agama Islam, amu yadtu in maniyu'-tiyu' dayn ha manga usaha amu in wala' hiyalal sin Allahu Ta'ala. Wala' hiyalal sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. In maana niya, wala' jari sin agama. Iya. Mura-murahan magmumpaat kātu'niyu, in amu in ikaduwa sugpat niya amu in aturan sin pag-utang, insya Allahu Ta'ala, bang abutan pa sin umur natu', ha next, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ampa natu' makawa' in yaun. أقول قولي هذا وأستغفر الله، وبالله التوفيق والهداية، والسلام عليكم. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yadtu na, kiyagaytay sin kiyayudtud sin guru natu' in tungud pa manga katan parkala' amu in alta' hiyaram sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, amu in di' manjari laung ta ini hipag-inum makan sin ini Muslim. Na, naurul niya katan-katan yadtu. Sumagawa', in kamatauran dayn ha manga nasabbut niya yadtu laung ta, jari ha lawman sin kamatauran laung ta hihinang in manga yadtu, mapatudtud subay hallian, sabab na, haluppa 1,000 in amal ibadat sin kitaniyu. Yadtu na in salingkat-lingkat pagpatumtum laung ta, supaya in manga sila amu in siyud na sin kabuga' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, amu in subay na sadja siya tumangkis dayn ha manga hinang laung ta bang siya nakasud mawn, atawa awn dayn duun ha pangdaig niya biya' manga nakasud manga parkala', kiyawajiban siya magpatumtum yadtu. Insya Allah Ta'ala, mura-murahan, mumpaat kātu'niyu in pangadjian yadtu, na manjari balik ku pa guru natu' magbalik in microphone, amu in magkhatam sin pangadjian natu' ha indun, sarta' manginduwaa kitaniyu katan pa Allah Ta'ala, bang mayan magbarakat in amu in pangadjian natu', insya Allah Subhanahu wa Ta'ala. فليتفضل شيخنا. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. آمين يا رب العالمين. الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا ومحمد نبيا ورسولا. اللهم اجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم اجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم اجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه يا رب العالمين. ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم على سيدنا محمد الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.